Nah, terbangun jua aku tengah malam. Terbangun tengah malam tuh kenapa di luar rami lah. Mengelilingi, aku aja merinding lagi dah mengisahkan ini. Jadinya mengelilingi pohon. Wah, baru langsung merinding kita, udah dikejar anjing, dikejar anjing kan. Iya. Kita viral akhir-akhir ini. Ini pencemburuan keluarga. Pegunungan yang ada di sekitar kota Mekah, Arab Saudi, buaya ini sudah hijau. Kalau bekisah di kampung, aku ada jua pang. Kebetulan kan waktu halus tuh tinggalnya di kampung. Kampung mana nih? Nah, kampungnya masih di sini aja, di Kalimantan. Kalimantan. Ya, oh, kampung X lah kalau usah disambat lah. Kada usah disambat. Disambat kan macam-macam. Kalau disambat kan becari. Cari orang. Jadi aku masih tinggal di kampung sama abah kan, sama mama juga. Jadi di kampung itu dari kelas 1 sampai 5, sampai kelas 5 SD. Kelas 1 sampai kelas 5 SD di kampung, jadi ya. Di kampung. Jadi namanya tinggal di kampung lo, di kiri kanan itu kan, di belakang itu kebun, di kiri itu masih gabungan kebun, hutan, hutan. Ladang. Nah, Jarak rumah? Jarak antar rumah itu ya mirip-mirip di sini lah. 10-20 meter Ya, lah. 10-20 meter rumah. Nggak ada, nggak rapat jarak antar rumah. Jadi masih kampung. Jadi itu kampung transmigrasi lah namanya tuh. Oh, iya. Jadi orang-orang dari apa, dari Jawa dipindahkan, program pemerintah tahun 80, akhirnya dipindahkan di situ. Ya, jadilah kampung di situ kan. Itu sudah ada listrik belum? Nah, ada listrik, ada listrik, cuma waktu itu di sana masih susah apa, susah apa ya? Nggak ada susah sih maksudnya. Jaringan nggak, dulu memang nggak ada jaringan, nggak ada HP ya. Iya. Kalau sinyal Jadi nggak ada. Hiburan itu cuma nonton TV. TV. Kebetulan abah punya TV kan. Berarti tahun berapa itu? Tahun 90. 90, oh, sudah ini, 95 kalau Ya sudah ini, sudah. 89, ntar dulu tambah 5, kelas 1 SD, tambah 9 tambah 5, 94, 95 lah, 96, 9, nah itu kan kelas 1 SD, kelas 2 SD tuh. Oh, 95 lumayan sudah. Nah, jadi tinggal di kampung, biasa kan kalau di kampung itu ranjang be anu, be apa? Bekelambu. Bekelambu. Oh iya, bekelambu. Nah, bekelambu. Nah, waktu itu nggak tahu kalau apa namanya, kalau misalnya kai itu sudah nggak ada kan. Kada tahu. Kada tahu waktu halus. Karena kanakan halus. Karena halus, Oh, iya. Anak halus. Kada tahu. Jadi terbangun tengah malam. Oh, kai itu ngapai kai itu bulak-baliknya kan di luar kelambu. Kulihat dari luar kelambu tuh ngapai kai, kai itu bulak-balik. Nah, kai itu bulak-balik. Bulak-balik sambil bawa sejadah. Bulak-balik, bulak-balik kai itu kan. Cuma tengah malam, jam 2 malam. Oh iya. Nah, cuma masih namanya Itu pas terbangun kan. Itulah. Terbangun melihati kai, ngapai kai bulak-balik, bulak-balik tengah malam. Kamar kan. Dengan siapa kamu guring? Sama mama, sama ading. Oh iya, iya, iya. Yang lain masih guring. Jadi apa, ini kamar bapak, ini kamarku di sini kan. Jadi kamarku tuh dibuka pintunya. Tapi bekelambu. Tapi bekelambu. Jadi kai itu bulak-balik di depan pintu kamar tuh. Oh, Bulak-balik, bulak-balik. Nah, baru besoknya aku tanyai mama tuh, "Ma, ngapain kai tadi malam bulak-balik, bulak-balik?" Nah, mamaku terkajut. Kai Banjar sudah tidak ada lagi jar. Sudah lawas meninggal. Iya, sudah lawas meninggal kai Banjar, sudah tidak ada lagi. Nah, aku yang kulihat tuh kai Banjar. Kaiku kan di situ ada jua, kaiku, kai dari mama kan ada jua tinggal di kampung situ, masih hidup, sampai sekarang masih hidup. Cuma kai dari Banjar sudah meninggal memang. Nah, kai dari Banjar itu bolak-balik, bolak-balik. Oh, itulah. Bingung sih apa kan mencari ini. Nah, apa bolak-balik tuh kai itu? Soalnya Sudah meninggal. Sudah meninggal, tidak ada. Jadinya, jadi apa namanya, adingku masih halus kan. Adingku tuh garing. Jadi kalau jar orang sana begitu dipijat itu, di apa? Diurut. Diurut, adingku ini jarnya memang di ini, dikunjungi. Ya kan baru lahir kalau. Sawan jadinya. Jadi dikunjungi sama kai itu, rajin kai itu mengunjungi. Bisa kayak tiap malam. Jadi itu. Terus pernah juga ditinggal sama abah kan. Oh, ini kejadian yang lain lagi. Ya, nih, tapi masih di kampung situ juga. Jadi ditinggal nih sama abah ke Samarinda. Iya, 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 iya. Abah ke Samarinda, jadi aku ditinggal sama adingku di situ, sama sepupuku juga. Jadi cuma pintu ditutup. Ikam Pintu kamar ditutup. Di rumah itulah ditinggal. Ya, tinggal di rumah itu, pintu kamar ditutup. Nah, terbangun jua aku tengah malam. Terbangun tengah malam tuh kenapa di luar rame lah. Rame orang. Di luar rumah. Di luar rumah, rame orang. Kok banyak orang bekesah di luar rumah ini? Ih. Aku bingung itu sama sepupuku. Sepupuku juga terbangun. Oh, berarti Awalnya sepupuku yang terbangun, dibanguninya aku. Oh, jadi berdua yang dengar. Iya, berdua, berdua dengar. Baru kok banyak orang di luar rumah ini. Yang banguni aku kan. Ah, banyak orang di luar rumah katanya kan. Aku dengarin lagi. Kedengaran banar tuh. Kedengaran, kedengaran suara orang. Baru aku kaget lah, ih siapa orang? Orang nggak pernah ada orang kan. Makanya di kampung tuh kan sunyi kalau sudah malam. Kukira abahku udah bulik kan, langsung kupanggil-panggil kan. Aku bilang, "Bah, bah." Baru kupanggil mamaku juga, nggak ada sautan. Sautan. Cuma ada anu orang melangkah ke kamarku. Dek dek dek. Baru dibukanya pintu tuh. Iya. Nah, cuma kan dikunci dari dalam tuh. Dibuka tuh kada bisa dibuka. Jadi cak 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 itunya, ininya bergerak. Iya, iya. Yang anunya tuh, yang Gagang pintunya. Iya, bergerak. Gagang pintunya tuh bergerak. Habis itu kan kaget aku sama sepupuku, udah ketakutan, sepupuku sudah menangis. Nah, waktu itu aku cuma bisa berdiam aja aku jadi. Jangan-jangan sambil menangis juga kamu. Menangis dalam hati aja udah. Iya, berdiam aja. Sepupuku dua apa situ aku sama adingku guring. Sepupuku yang sepupuku bebini. Oh, menangis langsung. Menangisnya. Baru ketakutan. Ya cuma ya udah bisa mendengar. Jadi aku berbaring aja di situ sambil mendengari Iya, iya, lawas suara-suara itu. Kada lawas. Iya, kalau aku manggil, kalau aku manggil, inya datang lagi kan, dek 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 dek, baru dibukanya lagi tuh. Cuman nggak bisa dibukanya. Lain mama ikam kah lain? Lain kan, mamaku ke ini, ke Samarinda, lah. Sama Oh, abah. Tinggal bertigaan aja. Iya, bertigaan aja di situ, di rumah situ. Padahal rumah tuh dikunci dari luar aja lah. Dikunci juga dari luar. Oh, ngerinya. Buset. Jadi ya itu yang namanya di kampung lo. Jadi begitu kamu berdiam rame lagi. Begitu berdiam rame lagi udah, baru tuh Kada cuma bahasanya tuh nggak bisa kita ini. Iya, bahasa. Bahasanya tuh nggak jelas. Iya, kada kawa di apa? Nggak bisa dicerna bahasanya tuh. Iya, bahasanya tuh aneh pokoknya. Cuma kayak rame di luar. Ih, ngeri juga. Nah, itu iya. Mending aku mungkin gitu. Sama waktu Eh, coba, coba lo. Oh, itu kada dikunci nggak apa ya kamu? Apa? Kalau kada dikunci, Nah, itu sudah. Eh, tapi kalau setan bisa aja, padahalnya kada bawa sama anu pintu Iya. masuk kan. Ini masuk ke dalam. Oh, tapi ini masih ini aku pura-pura jadi manusia. Ini anu, mengganggu. Iya, iya, iya. Mengganggu mental aja. Iya, Anak halus kan di dalam kan. Iya, lebih ngeri yang di pintu digini-gini kan daripada masuk Iya, langsung daripada kan, masuk gitu. Langsung. Terus apa lagi tadi pas Nah, habis itu kalau itu kan sudah ini kan, apa namanya, berlalu di rumah. Paginya normal sudah. Normal lagi, habis itu ketiduran, kita mendengari suara itu sampai ketiduran. Iya, iya, iya. Habis itu sudah normal lagi, besok paginya di anu dilihat ada apa-apa. Masih ya, cuma memang di rumah itu kiri apa di belakang tuh kebun, di sebelah kanan itu kebun campur hutan. Ya, hutan lagi. Nah, tetangga itu jauh turun-turun ke bawah sekitar Kayak inilah, jalan kayak inilah. Itu pun masih dekat itu. Jadi tetangga tuh turun lagi ke bawah. Jauh. Sekitar 50 meter. 50 meter itu baru ada tetangga sebiji situ. Kada mungkin ada keramaian itu. Nggak mungkin ada keramaian. Itu ya tahun segitu. Jam 2 keramaian apa jam 2 itu kan? Malam. Ya. Jam 2 malam, jam 2, jam 3. Nah, terus apa lagi? Ada lagi? Nah, habis itu sekolah, sekolah kan aku sekolah di kampung situ juga. Sekolah SD itulah. Sekolah SD itu. Nah, ini kejadiannya siang sih, anehnya tuh siang kejadiannya tuh. Jadi aku bulik, apa namanya? Bulik sekolah. Bertiga kan sama kawal. Tuh bulik sekolah itu sekitar jam berapa lah? Sekitar jam 11. Ya, jam 11 pagi kah SD itu kan. Terus jam 11 pagi. Terus itu ngelewati anu apa, tempat kalau di sana itu namanya selepan. Cuma kalau Selepan apa namanya, selepan itu tempat menggiling padi. Oh iya, iya, iya. Nah, kalau di kampung sana namanya selepan. Itu apa, ada bangunannya itu lah. Ada bangunannya. Oh, iya, jadi iya. Bukan kalau zaman sekarang kan anu apa namanya, TPP namanya ini, tempat penggilingan padi. TP. Jadi kalau zaman sekarang kan inya pakai anu biasanya keliling lo nya. Pakai apa, motor. Iya, oh iya, pakai motor bebak. Mendatangi. Bebak biasanya. Nah, zaman dulu itu tempat penggilingan tuh memang tempat, tempat, tempat stay itu nah. Jadi ada tempat penggilingan situ, tempat penggilingan padi. Oh, tempat penggilingan padi kita lihat kalau apa namanya, sepi kalau kita lihat-lihat sepi. Oh, kok sepi ini tempat penggilingan padi, masuk ke dalam kok. Kanakan kalau Kanakan. Rame ya. Sekali ada anjingnya kalau, oh, terkajut. Habis itu lari kan, namanya dikejar anjing kan. Oh, mengejar anjing. Iya, anjingnya mengejar. Lagi, iya. Anjingnya mengejar kan. Dikejarnya, aku belum tahu itu dikejarnya apa enggak. Soalnya kawalku bilang dikejarnya. Jadi karena satu lari, lo lari semua jadi kan. Umpat-umpatan. Iya, umpat-umpatan lari. Jadi lari, larinya tuh ke arah hutan. Nah, iya am. Jadi kan jalan biasa kan, biasa kalau jalan biasa juga sudah sepi kan di kampung itu kan. Jalan kalau nyampe ke rumah itu sekitar 2 kilo lah dari Dari SD, dari SD ke rumah, ke rumah 2 kilo. Cuma jalan itu melewati hutan memang. Oh, ini yang lari ini memang melewati, nah, anak rumah itu kada? Nah, cuma nggak melewati jalan. Kita masuk ke dalam-dalam. Jalur lain lagi, jalur jalur ke hutannya, karena namanya dikejar anjing kalo, jadi nggak lewati jalur biasa, jalur jalan biasa. Ganal tuh di hutan tuh. Iya, ngelewati hutan pohon ganal itu. Nah, habis itu masuk ke dalam hutan itu kan. Nah, hutan itu orang tuh? Bertiga, bertiga. Bertiga masuk ke dalam hutan. Masuk-masuk ke dalam hutan itu. Nah, ini anehnya ini pas masuk ke dalam hutan jam 11 itu, dari jauh aku sama kawanku melihat itu ngapai orang itu. Ada orang tuha bejanggut dulu. Menganu apa? Mengelilingi, aku aja merinding lagi dah mengisahkan ini. Jadinya mengelilingi pohon. Pohon, pohon di hutan itu. Pohon di hutan itu dikelilinginya, ditawaf. Aku aja baru tahu ya, baru ini lah, baru ku keliling itu apa namanya dulu lah? Ah, ku tawaf apa? Sekarang kan udah tahu dia, Pak, anunya. Tawaf, ditawafnya pohon. Ditawafnya pohon itu, jadi dikelilinginya di pohon itu kan. Ikam dari jarak lumayan jauh melihat itulah bertiga-tiga itu. Jadi kan kalau ada bukit, nah aku di bukit sini kan. Nah, ini ada di bawahnya ada sawah. Iya. Nah, di sini ada hutan lagi nih. Nah, di sininya dikelilingnya tuh. Keliling ke anu, kanan ke kiri berarti kalau tawaf. Iya, tawaf. Oh, iya. Nah, aku udah tahu itu kelilingannya tuh kiri kanan kan. Oh, iya. Yang jelas dia mutar dia kan. Mutar. Baru apa, aku yang nanya sama kawanku itu ngapain orang itu lah. Baru kawanku, iya siapa itu lah katanya kan. Oh, melihat juga berarti. Ya, kawanku tuh dua orang ini rumahnya memang ke arah sana. Oh iya, iya. Rumahnya tuh itu kalau di hutan apa, di bawahnya lembah itu kan, di bawah ini sawah, ini lembahnya itu. Di balik lembahnya itu, ini arah rumahnya tuh. Berarti nggak melewat. Oh, iya lah, terus? Inya tahu itu arah rumahnya kan. Wah, siapa itu ya katanya kan. Kalau inya kan, kalau kita kan orang kampung, orang kampung kan pasti hafal kan, pasti tahu kan. Tahu. Pasti tahu orang-orang siapa aja kan. Iya. Kan inya tahu juga tuh arah rumahnya situ kan, tembusan kan, bisa tembus situ juga. Inya sampai bertanya siapa itulah katanya kan. Nah, nggak tahu juga. Aku apalagi aku kan arah kampung sebelah sana, kada tahu aku, beda arah kan. Ini wah nggak tahu juga itu siapa. Kita lihati aja kan. Apa isi dia? Nah, awal-awal kita ketawakan kan. Apa gerang dikelilingi gitu katanya kan. Keliling itu ngapain itu kan. Sekalinya kan makin lama kok makin aneh nih bekeliling dia. Bekeliling bekeliling itu makin aneh kan. Wah, tapi tetap tapi tetap bekeliling. Nah. Habis itu lama apa pas kita melihat lo, habis itu nya berdiam. Barunya melihat kita gini nah. Wah, baru langsung merinding kita, udah dikejar anjing, dikejar anjing kan. Iya, anjing. Langsung lari lagi ke dalam lagi. Anjing tadi melihat juga anjing. Nggak ada, anjing tadi udah. Nggak ada lagi dah. Nggak ada lagi sudah, karena kita masuk ke hutan lo, anjing tadi udah hilang. Gairnya, gair ketemu kaya anjing. Iya. Harusnya dilihatnya kaget semua kan. Iya, baru pas kita melihat itu kan, wah langsung merinding kita kalau dilihatnya dari jauh, tahunya kita melihatnya dari jauh kan. Berdiam inya habis itu, dan awalnya bekeliling, berdiam inya langsung kan. Langsung inya terdiam melihati dari jauh kan. Langsung kita melihati pertama kan. Wih, buka langsung. Langsung buka. Iya. Cuma kelihatannya memang orang normal kayak orang tuha. Mengaji kalau itu. Nah, cuma kan mengelilingi pohon apa maksud? Nah, baru kita wah belarian kita habis itu. Dah habis itu sampai di kampung, kawanku ngajak ke situ lagi. Ngajaknya maksudnya ke titik tempat si pohon itu, pohon yang ditawaf itu. Cuma karena aku ngencet lo, kada wani aku, Bang. Ngencet jorong. Ngencet aku, ngencet. Namanya masih halus. Kawanku tuh wani tuh satu orang. Enggak, inya hanya inya cuma inya mengajak dua orang. Kada mau. Karena dua orang kada mau, ya kada mau juga. Terjangkit, terjangkit ngencet juga ya. Itu sudah. Kalau dua orang berani mungkin Iya, jalan tuh. Iya. Cuma karena dua orang mengencet ya kada jalan. Kalau rumusnya tuh kalau ada orang tiga penakut, kita jadi orang yang keempat. Ya. Tapi kalau ada tiga orang berani, mau kada mau kita Kada berani. Keempat Iya, yang pasti berani. Pasti berani juga. Jadi itu sudah Ya kisahnya itu lah. Kisahnya di kampung. Jadi kalau di kampung nih macam-macam lagi kisahnya. Ya macam-macam ya kalau di kampung, namanya di kampung kan. Gitu. Sudahnya parak hutan, parak kebun anu juga apa. Orang-orangnya juga kada tahu anu kan. Iya. Latar belakangnya seperti apa kok. Iya. Apakah inya beragama atau kada, kada tahu juga kan. Sampai beragama. Enggak, itu kan apa betawaf di pohon Iya. itu, aku juga baru lalu tuh. Mungkinnya naik haji di situ kalau. Atau apa, animisme, Oh, dinamisme. menyembah pohon. Ya kalau di animisme dinamisme itu. Oh iya bisa juga. Cuman Cuma misteri, kalau masih misteri itu orang kampung kada ada yang tahu lah. Nggak ada yang tahu. Oh, misteri. Namanya anak halus bekesah, aku ada yang mengesahkan ke anu apa, ke omku kan. Diketawakannya aja. Apa Ketawakannya aja. Iya, nggak ada kayak gituan aja. Belum dilihat kai buka juga ya. Iya, kalau yang melihat ya itu cuma penyesalannya tuh cuma satu itu aja apa, kawalku ndak ngajaki, aku ndak ikut lah. Kalau misalnya Coba waktu itu kam bertiga tuh berani datang lagi. Nah, iya. Nah, itu bisa ndak tahu, bisa tahu itu apa itu di anunya, dikelilinginya di situ ya kan. Nah, bisa-bisa kam umpat berkeliling jua, Bang. Rami jua kayak pemain keliling-keliling nih ya. Nah, masalahnya orangnya lain orang situ ya kan. Ndak dikenal, itu sudah yang makanya bikin Mungkin juga bikin orang gair cari ilmu, cari ilmu. Nah, mungkin juga itu ada anunya lah. Ada syaratnya kalo. Ada syaratnya lah. Nah, itu aja kisah. Itu kisah lah. Nah, jadi itu sudah kisahnya bubuhannya. Kalau bubuhan pian ada kisah jua, bisa ya bergabung sini berkisah-kisah yang rame-rame. Kada horor aja pang, ada kisah lucu kah, kisah sedih kah, kisah pengalaman pahit kah, pengalaman manis kah. Bisa bergabung sini berkisahan, beramian aja kita. Tapi untuk kali ini cukup sudah. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi.